Smis Síle ó Graffiti. Imlíana tá Graffiti a calóra 10 blian ag obair lepáistí agus dofáistí trí bhean na Ealaíon. Inniu táid arás Ealaíon Chleire le haid an dara féile don na luamhlíonta an Ealaíon, sé sin Oileán BEAG le cabhar ón árgáide in Meitheal Chleire go háirithe Ruairí agus le takeíocht ó Ealaíon na Ghaleltacta freisin. Bheith muid a chur imachtaí ar siúil inniu le haid na páistí is óige Oileán Chleire agus tá muid ag súil go mór le sinna dhéanamh inniu ag spreagadh agus ag sprí leis na páistí. Díomh is Meitheal Ruairí Ó Donnabháin oifigh Pleanálatanga Oileán Chleire agus tá míad an seo an Oileán inniu agus an Bhroin ag spalpa agus tá Graffiti ling. Tá bhí féile Ealaíon donna luamhlíonta siúil maidin inniu sa choláiste agus tá na himachtaí cosúil le seo tábhachtach dúine mar pobl atá iargúilta amach ón cósta. Tugann siad deisina donna tuismitheoirí agus donna páistí chumá teacht le chéile agus sóisialta. Tá bhí gailge an príomhtanga don imacht inniu agus tá bhí Ealaíon miontanga eile le clustáil agus le cleachta agus le foghlaim a going. Sa hala inniu, tá míad fíormhaíochta Graffiti gur tháinig siad amach a rís in Meitheal agus tásúla go agam go mbeidh míad ábalta níos mó deisina a chur fáil do na páistí óga agus na déagóirí agus do na daoine fásta tá fós óg ina crí Oileán Chleire. Agus bheith tusa a chur ceist. Ní bheith. Oh, just Meitheal Caint? Just as a kind. Oh, okay.